الدورات ديال بريفونتيكا هي دورات لو كان من الممكن أن تكون دورة مفتوحة سنويا لجاز فعل ذلك نظرا للأهمية ديالها في العملية ديال التحسيس وفي العملية ديال العرض أحدث الابتكارات في مجال الصحة والسلامة. دون شك أن الطلب كلما كان العرض مقنعا كلما زاد الطلب، وكلما زاد الطلب يعني توسعت دائرة الصحة والسلامة. وكما قلت أنا هذا استثمار لأنه استثمار منتج، لأنه يعني احنا كنعرفوا الحوادث المهنية والأثر ديالها الاجتماعي، الأثر ديال الصحي، الأثر ديال المالي. إذا فهذا استثمار أولا لفائدة المقاولة، لفائدة العمال، لفائدة ما نسمي نحن بالعمل اللائق، ولفائدة الاقتصاد والتنمية. إذا فهذا ماشي غير عمل يعني ماشي عمل تجاري الناس كيعرضوا، ولكن هذا عنده واحد الامباكت، عنده واحد التأثير على مجمل النسيج الاقتصادي وعلى مجمل العملية التنموية. ولهذا حنا كندعموا هذه المبادرات. علاش؟ لأنها كتدخل في إطار الاستراتيجية ديالنا ديال الصحة والسلامة، اللي هي تطوير الثقافة والممارسات المرتبطة بالصحة والسلامة وتحسيس مختلف الفاعلين بأهمية يعني توفير كل المقتضيات ديالها. La 5e édition est partie sur des chapeaux de roue parce que d'une part un grand nombre de partenaires et d'exposants ont confirmé et ont renouvelé leur participation, et d'autre part des nouveaux partenaires ont intégré l'événement. Donc on sent dès cette première matinée une grosse densité, grosse activité. Donc nos partenaires traditionnels, Wafa Assurance, Roller Maroc, l'OCP, l'ONE, l'ONCF sont vraiment présents et organisent des conférences. Et puis sur la partie sécurité-sûreté, on a notamment l'arrivée d'un nouveau sponsor Gold qui est Hikvision. Et Hikvision, c'est le premier fabricant mondial de caméras de vidéoprotection qui a décidé cette année d'être partenaire très associé au salon pour la partie sécurité et pour montrer justement aux entreprises comment utiliser la vidéoprotection dans un ensemble, dans un dispositif global de sécurité pour les entreprises. L'objectif global déjà, c'est de travailler avec les acteurs marocains pour diffuser cette fameuse culture de prévention. Et ça je l'entends justement depuis ces derniers jours avec de la part de tous les acteurs. Les acteurs nous disent c'est bien ce système d'organisation, parce que c'est vraiment un système d'organisation binational. On est une équipe française et marocaine, il y a des Marocains, des Français dans l'équipe, et on arrive justement à construire quelque chose qui correspond aux besoins du pays. On a également 6 ministères qui travaillent, qui sont impliqués dans Préventica, avec lesquels on essaye d'aller dans le sens des objectifs de sensibilisation des ministères. Donc l'enjeu il est là. L'enjeu c'est d'identifier les secteurs d'activité justement à risque dans le pays et de travailler avec les ministères et avec les partenaires pour faire en sorte de sensibiliser les entreprises de ces secteurs d'activité aux problématiques de sécurité. Donc sécurité incendie, santé, sécurité au travail, sécurité, sûreté, sécurité des populations, etc. Voilà, c'est ça les enjeux principaux. هذا اليوم بحفظ الله النسخة الخامسة من هذا المؤتمر والمعرض، والتي تتضمن عدة معطيات جديدة تصب في المحور الأساسي، ألا وهو نشر ثقافة الصحة والسلامة وسلامة المنشآت وأمن وسلامة البيئة والمجتمع والمجالات الترابية. ربما سأتحدث من زاوية لا تستجيب للسؤال، لأن الاستراتيجية المتبعة فهي ليست استراتيجية تحفيزية أو دافعة سواء للمؤسسات أو للمؤسسات الحكومية، وإنما هي تشاركية منذ البداية، بحيث أن هذه المؤسسات التي نتحدث عنها فهي أولا شريك فعال
في إنجاح هذا المؤتمر، وبالتالي قد نعتبر أن هذا المؤتمر هو مؤتمر تشاركي نشتغل من خلاله جميعا من أجل إذكاء هذه الثقافة. وكما قلت الثقافة تتطلب أولا المثابرة يعني الحفاظ على كل ما هو مكتسب، وكذلك البحث عن سبل ناجعة وطرق جديدة للوقاية.